Wa ko. Lipay ko. Kasilabs time! Gikasalagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita lang kaya pag imo kanino. Lisod nagpapalikod ang baha. My God, sa bukid. What's the sign? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili kayo makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palod, dili kayo makapanlas sa mga lamasan lumana.